Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tumbikika wa Honorable, I guess that's a repetition. Kumbize Kandodo Chiponda, Minister of Health. All the cabinet and deputy ministers here present. Honorable Sosten Alfred Gwengwe, Chairman and board members of the Press Trust here present. Senior Chief Mwenentalile and all the traditional leaders here present. There's several senior chiefs here. Mose Chindis Mweneran. The Reverend Alex Mafurira, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Management and staff of Tarire Community Hospital. Honorable Welan Chirenga, Shadow Member of Parliament for Chitipa South constituency, and all shadow members of Parliament here present. Some shadows, nima candidate guy. Mabeba na vile galenso. All shadow councillors here present, distinguished invited guests, Mama na wadada, Mwentalile mafumu mose munigokere niwoyenge mchiche. Kumba walionse wapulike kuntalile na charo chonse, even when amenali mai kwa kunja koma na Malawinso chifukwa mdziko muno tili ndi anthu ena omwe ali ndi vuto lomaganiza kuti dziko la Malawi limayambira ndi kuthera kumudzi kwawo kapena mboma lao kapena chigawo chawo. Ndipo anthu amenewa zoyankhula nzochitika zawo zimaonekeratu kuti kuli malo ena omwe iwo samawerengera kuti ali Malawi muno, komanso kuonekeratu kuti anthu ena tonsefe samatiwerengera kuti ndife Amalawi. Ndipo zimamvetsa chisoni kumuona munthu wamkulu komanso ophunzira kumayankhula za Malawi ena ngati samawerengera ngati kuti ndizika za dziko lino. Ndiye ndikuona kuti ngakhale kunonso timanyozana rokha kuti uyu ayenera kuti wakunthalire. Already ndiye kuti wamtsitsa sadafanane ndi anzake. Sizoona okondedwa, kwakhala maboma ndi mapresidenti ku Malawi kuno koma osakhudzidwa. Amalawi akuno kunthalire akhala opanda chipatala cholongosoka zaka zonsezi. Ndiye funso nkumati kodi mmene munali mboma munkaona kuti kunthalire kuno siku Malawi? Kodi mmene munali pa mpando wa upresidenti munkaona ngati anthu akunthalire kuno si aku Malawi? Kodi nthawi yomwe unduna wa zaumoyo unkayendetsedwa ndi nduna zanu simunkadziwa kuti kuno kunthalire
amafunika chipatala vanthu akadwala kapena kuti azimayi akuthalire amafunika aonane ndokotala akamayembekezera komanso mwana akadwala. Kodi olo kuthalire kuno zodzafikako nthawi yomwe mudali mboma kuti mudzaone nokha msewu umene ulili simunapange chifukwa chani? Munkayesa kuti misewu yofunikira kuyiona inali ya kuchigawo chanu chokha kaya mwina. Ndayindapo tine misewu imeneyo kuchokera ku Lumphi kukwera utsika udzadutsa yapa kuona kuti kuno kuli vuto lalikulu ndipo distance ndi yayikulu kwambiri. Koma Kamuzu amene adatsekulira msewu umenewu 1972 mpakana ngakhale sunali wathala amayesetsa kuukonza mpaka vanthu amachoka ku Lumphi kukwera basi anakonde umapita ku Chitipa. Kunakonde ku Zambia koma imadutsa pena pake ngasi mmene mapo alili nkubwereranso ku Malawi. Ndiye ndi msewu wofunika chifukwa kunonso kuno tukuli miyala ya migodi yofunikira zedi. Koma nkhani imeneyo ndikambe pena pake panopa ndibakuthokozani ino pa Press Trust chifukwa ife takumemani kuti mugwire ntchito mogwirizana nafe yokuziriza chipatala chimenechi kukhala kuchoka pa health center kufika pa full community hospital. Simunanyinyirike kapena kuonetsa mtima woti kuchitipa nkosafunika. Ndikuthokozeni kuti mwagwira ntchito ndi boma langa mwamsanga kuti chipatala chimenechi lero chikhale chitatha ndipo tiwapatse anthu akuno kuthalire kuti azigwiritsa ntchito. Mmene mwateremu ndiye kuti anthu odwala matenda a TB tiyambano kuwathandizanso konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopereka ndi kuyesa magazi iyambanso kutheka konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopanga operation ya C-section kwa amayi oyembekezera yothekanso konkuno. Zonsezi ziyambano kutheka chifukwa inu anthu akuthalire inunso ndinu Amalawi ndipo kuno kuthalire nako nkumalawi. Ndiye ndikuthokoze nonse anthu akuchitipa chifukwa mzisankho zapitazo mudanikhulupirira pondipatsa voti yanu kuti ndikhale president wanu. Chipatala chimenechi chidali chosatsekulidwa koma ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidali zosowa kuno nzambiri tere kuti kutherere kukhale health center kuja Mahoyo kukhale health center zachitika nthawi imeneyi chifukwa choti mdandalira nkutsogolerera. Komanso ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidakali zosowa kuno nzambiri chachikulu ndi msewu umene waneredwa. Angakhalenso msewu timadulira yapa kuti tipite kukalonga mwamsanga. Ndiye misewu imeneyi ngakhale ku Lumpiko wayambika chifukwa cha mapiri ndi woti ukhoza utengati nthawi chifukwa cha mfumu amanena kuti mwina ndi mwina kuti kuziyendekabe kuno tikonzereni kuti anthu aziyenda
momasuka. Deputy Minister of Transport mwaimva nkhani imene ija, tithandize vanthu kuno kuti asakhalire tukakasi. Ndiye popeza zosowa nzambiri chifukwa chake mzaka 5 zapitazi ndakhala ndi kutumiza chithandizo cha mtukula pa khomo, chithandizo cha mpamba wa NIF, chithandizo cha fetereza wa AIP, komanso kukweza vanthu mboma amene amagwira ntchito mboma ndi kuchepetsa misonkho kuti munyengo zowawa zomwe takhala tikudutsamo mukhaleko mkenakake mukhale mpogwira pamene tikumanga maziko oti atibweretsere zabwino mtsogolomo. Komanso pali chithandizo china chambiri chomwe chili mnjira, n'chifukwa chake nadzipereka kuti mukapotanso mwezi wa Mawawa nipitirize ntchito yopititsa chitukuko chanu patsogolo. Ndiye abusa amafulidwa, abusa onse muli uko kunoku kumachokeradi vanthu kapena ni kwawo kwa anthu amene atumikira dziko lathu nthawi yayitali, chifukwa olemekezeka awerani ndiyetu anayimapo pa malemu Nyenyembe amene adatumikira kuyambira kalekale ngati Minister of Education kanthawi kena ife tili ku sukulu. Ndi akutayi nthuni anthu aja kwawo nkonkuno koma zimankhala ngati basi adadzantayidwa kuno, koma munthu adafera mkati mogwira ntchito. Ndiye mnadzapolokeza mawu agogo anthalire kuti kuno 120 kilometers upita ku Chitipa, 120 kilometers upita ku Lumpi, koma tukwina atu maboma atu amayenda timakilomita 3 afika mboma lina. Ndiyetu nkhani zambirimbiri wakuti niyankhilepo mpano, ngakhale zina zokweza mafumu niyankhilepo mpano yayi kati ine ndimatsata malamulo koma mawuwo namva. Chifukwa nikhoza kuwuza nichoona malayi, chifukwa ngakhale ine ntalowa president ndine amene nachita gazeti maboma ena aja kuti akhale ndi ovomerezeka ndi malamulo a dziko, ngakhale adayamba kuchita function popanda gazeti mboma. Koma tisalowe nkhani imeyo kwenkwene poti ino ni corporate function, tere ine ninakweza kwacha koma chifukwa choti nadzidzimutsa ndimayesa msonkhano wa ndala kuti kwacha ine nakweza. Nakweza ndithu. Koma ni mawu amenewa ndikulengeza kutsekulidwa kwa Nthalire Community Hospital. Ambuye akudalitseni nonse chiuta mtumikeni monse yewo chomene yewo yewo. President wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makathi chakwera kutsiriza ndithu kulankhula pano pa Nthalire. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.